TMC kang purni ke choson ke wana bang phuaphan insai pen hem kang sambeng nang ji pu ham phang asong ke hang Dipu rong mirdan along ke do All India Radio Dipu ruptalina sengkan katalon Hamren pen rong mandu ka chileng langkar om kroiput PWD atovar ka semarjia phan rat kaningri Kardom pini prime time birta long pen nili sami jerbon kilingpi non urgent tha birtang tom pen Kedamtang ni phai hinir ni Dipu Medical College and Hospital along Assam CM Sonowal pen Finance Minister Sarma Tumwangsi MBBS ke Charlie Angdeng ingpu ponlo bangso hut ke choson along bikar ke cholong pen kisu ka cholong lok la pen apran kedam nang joya phuthak hamphang asong pen pherang ke mai kangni Dipu Medical College nangkang puahut rongarara tumaphan ke choson kapathik pipon diri kamatum kelang kapang krevia joksi radatum ke choson along pen bikar chopon long loklo bangso hut bang pharo hinia radatum ke phonang la pen apran ke dam nanga puthake nilitum hamphang asong ke do anatum sudak pen pin remponlo la pen rongarara tum la puson ki thi ke jangdun nangkok ajok apran ke dam juya bang phuaphan sarkar pen prabjin pen lak inkoya tang karap nangji la pen a hemasor atumaphan aso Boreng ang hoy pek ponang jipusi sai sing rong pining jepon lo lasi ladak ki thi ke jang anda dolo lasi la so bang phu phan ni tuma hin pen am phanga song hin pen ni tum ki kwang tu mang la hello je ki thi tang amun abang phu phan paprap jin pen sarkar hin pen laking koi tang ka rap tangi la pen hem so phan aso sa kuri dame ke rengja phan la sobang sarkar pen pinangji la pen hala ke so datum phan bang phor sia phokep so se ke so tom phan anotile ke so bhanta suri phokep pinangji la pen ke so ke langa bang sarkar pen ake joy pen se chelang nai Halap bu kef AMI pu tingkuing tikaning jepon thua tengke ke cho an boralong bikar ke cholonga puthak Dipu Medical College principal aphan karjuda mahut nangka pachini dona tengke Guwahati pen khandilia pu contractor atum kitun ke dang tang wansi rada phan ke pachu pusin ang chithandun kithi ke jang anta ke donang kok ajok thikadar khandilia atuma phan luwa rona teng pen insivek nang ji pusi chongpon contract mate laso an ke supply ba an kitun ke dang ki pia bang ke bortuang wa kumat tum si ke long ma ko alang le nang khalo je Guwahati bang ke bang khandalia ko marori tumang si laso contract bang long hola tum si kitun ke bang ra ala sarap kami pachu pusi alang litum le chana pachi la sinil ti pukang tung je alang litum food poisoning mate la so kitun ke dang long sia problem do ko alang litum fan stame high inquiry la alang litum hang lo en lo ateng pen inside vek nang ji la pen ke Carbon Autonomous Council wanda pu kang tung ke ilitum da local tum da la hai bang ke claim ke da mate hai bang ilitum da jakun sitame ilituman local han pipera alang litum si la kait mata ang tan duang CBC important pirang titi la tak local tu tumanyo si people la bang ke la person agotonoma avedaji Carbon Autonomous Council authorities tame alang tu patir pipen jitu non samachi minister phan alang tum tame kapre chingwa ching sai pan sila so a family tum han same non amban chiklo yonang bom alang tum han tame tu kititang a family tum han tame 20 lakhs anda alang tum compensation ma pinai lapen ke alang jitu ke photang a family tum han alang tum ake joy ke so tilang na po lapen puthot alang tu puthot normal life ke cheban ji phan alang tum han per family long from the per head alo alang tum han mane 50,000 atanga bang pinai pusi nili bang alang tum han appealing tum an boralong bikar ke cholong lok atuma phan kelang damahut jinso memean pinlo an parta bang so putha klar dagalam kachini jia phan Dipu Medical College principal apen Dipu Medical College staff atuma phan karjupona hut lam nang kelong ke kacheprek thepik lake isimang humeme alam do koklo pusi ke SYC kongchun bang bipu tiso kaningje program thektan negligence do pusinili matha lapen mama laso ini amunit lapan ke legally prabjin pen insai nang po lapen hadak nili tu principal pen lapen
staff pan kacing kia tengte latung opinion bang kaceprek doko lasi dakta pini manghume melam lasi kumat bang tong ahok ne kumat bang tong ahok hene lagi mau apor se than po stame haladak medical college principal lang thana tengte hadak pake apran kedam bang abipin lang kusin nangpu ampena haladak staff tu nang thana tengte mami usu apran dam aluh nang sigi apran kedam lang lasi nili tum karju ketar lip dam hot alang litum hadak medical college lang kedam hot langsung Roshan Hanse report Karbi Anglong live. Dipurang supi ang kangaradapan radio long lunla mesen pen kapar juponjia panpura. Dipu along All India Radio Dipu Center ng pangni piniar ni an ningkan inkoira pho ng choksi pini ruptali na sengkan katalon padupon. All India Radio Dipu Center along pen radatum akang hon la pen karju pen chirap cheto dunsi piniar niya bangke ruptali na sengkan ng litanglo. Bangso jok pini All India Radio amethanga sa hemalong ruptali na sengkan pamanpon. Bangso ruptalin katalon ponalong program executive Johnny Strong Parpen kaning je ponatengke kedam tangan ingkan pen pangbardam lute non ke sai hempen chenglok ongdung ason kachelar sik ke onglo radio long rajye leklang kledet setame bangso long pen lunlam nang karjudun pen akang hon ke long la pen hirjume nang ki piduna pot chorolo la pen la puson thak thaksi anso se ke wang jilangar ni setame hirjume nang hang pidun bom po pusi ning thelo. He tried his level best to bring these parts from other places, other stations also, but could not do it. But we are running the FM station simultaneously. We are broadcasting that also, so we could hear it. And then today we are all, in spite of difficulties, in spite of some troubles we have, but today we are running the show. And then, though we could not fulfill the aspiration of the people, but still then we could do whatever we can, whatever resources we have, we can. And then somehow we could run the show today. Bangso Katalon na Mayalong, Program Executive Johnny Strongpar, Head of Office Lal Mani Lapen, All India Radio along Klem Rap Rap Atun Chitongdu. Bangso Hut Lun Chito Pendanglok Kaprek Ajay Mek Setame Padupon. News report Karbi Anglong live. Hamren pen rong mandu kacheleng langkar om kroiput PWD atowar seta PWD asai kamatum pen kelang kavya sonthotsi contractor and parta BJP sarkar penta kelang kavedera jok halabang so havar arat joparni kacheleng kisung kaningri chimin krungkrang anpinlo. Sucheng MAC constituency kaparlo Hamren Don Bosco pen langkar om kroiput PWD atowar kaheno akele kilit thupi gajok kasemar pon thujia phan havar arat kaningri BJP kachari team Karbi Anglong atumpen Karbi Anglong ahavar tin kaching thura sai amo kedeng kapichu na son thotsi Hamren pen rong mandu jak kithinai PWD atover non puta kasemar kavedera jok halabangso ahavar arat kedam kewang penang anakisung nang dukoklo labangso atovar misen iksip pen kasemar ponjia phan sarkar kacharia phan ningche theponsi chonghong dunlo bangso tovar lake kedam tang Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC rat charia song atumpen sarkar kang ni boma hutsi selam ponlo lapendet madua sarkar atumpenta bangso tovar ka selam pruijia phan kamathapon avipin lang pusi rat pening jepon bonta nona bangke bangso tovar kevak saidelo lasi Karbi Anglong Autonomous Council kacharia tu mathapon si kemesen tovar rat atum kacheleng pon long jia phan tovar ka semar pon kenang sotbinong Nonamad bangso towara phan PWD asai campaign kilangdam kave contractor sitame thangnat ke claimdam kave sonthotsi Karbi Anglong Autonomous Council hin penta kangsam ria jok inut pen inut havar arat pen puthot la bangso towar prabjin pen kasemar pontura radatum kisso kiun e hut avar sailong ponasonte radaphan aletuji
Hamren pen Daniel Inghi Karbiang Long Live. Areng ke lok pen kapang tek ciklojon krihinia men tirklong ki irasonsi. Sonu sokleng ili so karbia khai tumta hakko phisar phusar a ovea kaya hutpen ili tumaphan ekethan ningkani si ciklojon krihinia men irponlo. Bang sojok thang ciklo bangke ningkan ki me ciklo puajok karbi ningkan ki mi talon ponlo. Karbia khai momo ovea phanta isi ka pachini dam nang jia bang kenang sottema. Ar koya ciklo phan ningkan ki mi putong nang like hokma. Bonta ahok alam langdam luk dipute arkoya ciklo phanke ningkan bana ciklo lang athe ko sonlo pulote ningkan kang tim ing ibu prup sai ke chutikia sok hemalong an nang lele lang athema arkoi lake sok roya ciklo lang apotsi bangso ciklo phan abana ningkan lang pusi karbiatum hakko penta hokpo nang koklo bonta thang ciklo bangke ningkan kimia ciklo igbino thang ritlang kipu labang so ciklo lake arbung ar phelong sok sang wan epen morning aningkan ke chojia phan ka tiki ponthui jia phan ka chise lason si labang so chiklo phan thang ritlang pusi hok iklo athe thengpi thengprang ang phar ke klang bab bi anparta lohan ke mi ke klang chiklo pulote thang chiklo hello lapuson alam ili tumang bong chethan chimum pon ikbom a joksi piniar ni thang ke cheng siar ni karbi sengkan ki mi nang talon bom lo thang ni phai siar ni karbiang long angkang pialong ningkarong katalon ponasonsi nijang karbiang long lakha sirkep amreng constituency arlo badong rong supialong karbi sengkan kimi aliralon pen katalon pon theklong ada porphai troksira chitimapor sengkan kimi alama rong isiarat chingrum pen lama kang thurpon theklong narlusunia long ason kapathu kachipate pen ningkarong kachipiang bong karlitang SGB sar et tiso chikimoamen ritnong chingdi ke kanpen lutuna jo pamanpon badong risonim so chingthura songpen kapatir pipon labang somayalong aluhi sarpo aman socheng block amaipu Agustin Hanse chetongdun Papangjang amen pen kachup hapon Karbiang Long Life Executive Editor Rongbong Terang Khanduli Lems Dunmaipu Oliver Pangcho Rada Cyclem Bangot Son Terang District Youth Morcha Vice President Lipson Kramsa Tumpen Chenglok Habe Rongasar Basapo Anparta Bisar Ser Akorte Tum Chetongdun Aluhi sarpo aman pen kachetongdun socheng block amaipu Agustin Hanse alam thepen pherangke tumathengno kachechak atengke lasonsi melang anparta kachingthorasai amo ke dengpon igjialam chak kachipie puthak rongarat pen kurwang thupajirpon Papangjang amen pen kachupapon Karbiang Long Life Executive Editor Rongbong Terang alam thia tengke dak badong risonim so chingthura song pen lapuson kachingri la pen khai ajutangang thek ke jap pon abangke isi ke mesena sailo dak yesimet pini badong rong supilong risonim so atum kapatir pipen ladak badong pathuak lamalong piniasong alang tum kedeng pon la ke mipiglo Kidamtang alang itung arikoy hari kisi sami kilon ke kan pensi pangting lo kilon ke kan pensi patyang lo lapuson thekpon long la selang tum sang sepin iklem pon tu puthot mithang karbi ningkan kimi dulang labang soalam pen mathasi non puthot karbi sengkan kimi talon pon tulo Karbiang Long Life sitame arta bangke kidu kalilang kipindak alam putakali atheni litum takachali dulang papit same kilang aratum si chinipo Karbiang Long Life ada technical atum kosonma encoding atum kosonma news editor atum kosonma lapen estimate news ke tok birda ke tok konla kapijuno labangke nang itum kilang ratum si chinipo lapen nang itum kaduwe same Karbiang Long Life apan akhir jume nang pipo busini khelo nang itum kaduwe ararapan anstame labang so yesmet smartphone ke dorat manke nituma channel Karbiang Long Life subscribe kerat man subscribe News report Rongbong Terang Karbiang Long Life thang ni phai ke thomar ni Dolomara Cultural Complex along Dwarbaguri Rongasar amaya tumpen patir piponsi ke chengsi Dwarbaguri sar che batla pen sar ka cheso amai pamanpon Vopong asar bapura mingti rong asar longki terang hema asar verteron lapen lunsepo babu terang atum patir piponsi kedam thang ni phai ke thomarni dolamara sar ke bat amai lapen sar ka cheso amai padupon
Bang Somai long Divinson Terang upon Pachekrang Havar, Martinson Timung upon Rong Marjong Havar, La Penkirani Lekte upon Ram Lekte Rong, La Banke Thoma Tumapansi, Sar Badlo, and Parta Kaduka Ve Bank Krihinia Tum Sar Pachisodunlo. Mini Dwarbury constituency or no, Dwarbury, Rong Sara Mai Pen Piniladak, Tolomara Cultural Complex along, Rong Asar, Kachibat. Penangan tumke sar kacibar la penangan ke kaciso la suap asa endeng pe juter pen pipili la da kacitong arat tum anapan rong sar tum alam abithang akhidat cirung sila bang haro ke thom su sia arat tum apan an ke pachu asa yang deng si dolola selang tum han churu ring la pen kacitong tu anda nili matalo la tum ani arong pigi bus matalo la si ke bang jilangan ning kan sta mela busana thak sara melong Karbiang long ratu an la pendak your bagwe ratu an make a room pen jakong an bank kachirap kachitudun boy facility ratu amhan chunirilo Sar ke bat amaya long aluhia man pen Dwarbaguri VDC chairman Sar Koi Rongphar Daniel Terang Robinson Rongphar la pen sorkari rong asar atum chetongdun Sar ke bat rong asar the Sar ke tuji binong pulote Sar ke barang tengah bangke, mekang emaru Sar bati, nak kursi doji, kursi pen, koi moja, cintong doji, ronghang doji, upong asar, wani asar, do edi, latu mapan, pilu, anutin, Sar kene. Pilu pak Thomasarma, pilu pak Hosarma, labang suta kelangdu. Dolamara pen Arjison Rongphar Karbiang long live. Tang te pinia birta kelepon si kang tonik lo, dumi thakmi kardo.